Tsipras lui-même, Dieu sait si j'ai été contre ce démagogue qui appelait son fils Ernesto comme Guevara, qui croyait que le référendum était la solution pour trancher ses propres irrésolutions et qui criait « Go back Merkel » sur fond de Bella Ciao. Mais aujourd'hui, on dira ce qu'on voudra. Et je vais peut-être beaucoup énerver les Athéniens qui m'écouteront, mais Tsipras a fini par comprendre que la pose d'Antigone était, pour la vieille nation grecque, le plus redoutable des pièges. Tsipras, qu'on soit d'accord avec lui ou pas, a été ce vrai politique qui a fini par réaliser qu'en persévérant dans cette folie d'une Grèce tournant le dos à l'Europe, il deviendrait un roi fou, un Midas aveuglé de narcissisme, l'architecte d'un insoluble dédale comme Theresa May avec son Brexit. Tsipras, qu'on le veuille ou non, a été un anti-Theresa May. Tsipras a même été en prime un anti-Di Maio, le populiste italien du mouvement 5 étoiles. Tsipras a été cet homme de gauche qui, à la fin des fins, a refusé de jouer avec les populistes de droite le même jeu absurde et suicidaire que joue aujourd'hui l'italien Di Maio. Ou plutôt si, mais si bien sûr, il l'a joué. Il l'a joué. Il a, en s'alliant avec les Grecs indépendants de Kamenos, il a même été le premier à se risquer à ce jeu trouble et suicidaire. Sauf que, n'applaudissez pas, il l'a emporté. Il a montré que lorsqu'on franchit le Rubicon, le mauvais Rubicon, le voyage retour est toujours possible quand on a du caractère. Il a été un Di Maio malin. Il a été un Di Maio lessivant son Salvini. Il a été un Di Maio qui, parce qu'il avait la parésia, le courage de la vérité, serait devenu un Renzi ou un Prodi. Vraie leçon de politique que nous a donnée une nouvelle fois la vieille Athènes. Vraie victoire 2000 ans plus tard de la sagesse grecque contre la force romaine.